Good afternoon. I'm delighted to see such a full room, and so many familiar faces. And I'm honored to be invited to give this talk. I want to talk about U.S.-Japan relations, about the situation in East Asia. What I'd like to do in the time I have available to me is to begin with some overall comments on the U.S.-Japan alliance and on Japanese security policy. I follow that with some of my frank concerns, even apprehensions, about the impact on East Asia's geopolitics of the U.S. presidential election, developments in North Korea, and the economic situation and foreign policy of China. So those are big issues. And I can't do any one of them real justice, but let me make some comments about each. So, I saw this, the title here about looking to the future of the world, Asia, Japan, the US, and so on. So looking to the future, it's worthwhile to just quickly look back to the past and realize how much things have changed since the US-Japan alliance was formed. Remember, when this alliance was forged in the early 1950s, it was forged in the crucible of the Cold War. It was conceived as part of a global containment strategy against the Soviet Union. That is not the world we live in today. The Cold War there was always the existential danger that there'd be a nuclear war, but it was a stable world order. You knew where you stood. Countries could make a choice as to foreign policy, with the United States, with the Soviet Union, or somehow trying to find a position in between. It was the bipolar Cold War order was a stable order. And it was a stable order in which American power in every dimension was dominant. Economic, political, military, so-called soft power. That period of history is becoming a distant memory. For young people, it's not even a memory, distant or otherwise. It's just way in the past. So no doubt, the U.S. remains the most powerful country in East Asia, the most powerful country in the world, and it will continue to be so for years to come, no matter how quickly China grows, and that itself is a question. But the U.S. is no longer the dominant economic power in Asia. China is. And it no longer, even though the U.S. is the strongest country, it no longer enjoys the position of unchallengeable supremacy, which it did in earlier years. China doesn't have to match U.S. power to make it very costly for the United States to use its military power in this part of the world. In short, the world has changed. The world has changed, and the U.S.-Japan alliance is changing, has to change. And I want to talk a little bit about what those changes are. So as I said, the Cold War system, countries could identify their foreign policy options, calculate the costs and the benefits of one against the other. Hikusou Juritsu, or alliance with the United States. It was a choice. Japanese made a choice. It was clear what the costs and benefits would be of each. East Asia now is evolving a multipolar system. And a multipolar system, that is, not two poles, the US and the Soviets, but lots of poles, is inherently an unstable system. And it's one in which foreign policy options are not so clear-cut. And as we see, if you look at this part of the world, it's
It's a system in which every country is worried about its security and trying to craft a strategy to provide for it. And I think that's what we're seeing here in Japan. So Prime Minister Abe has a particular view of the world. I think he has a very particular view of the role he'd like to see Japan play in the world. And his views, to some extent, are shaping Japanese foreign policy. But my view is that the most important driving force behind the changes we've seen in Japan's security policy in the last few years, it's not Prime Minister Abe. It's the result of the structural changes in the international system. And if Prime Minister Abe, if we were to wake up tomorrow morning and read in the newspaper that Prime Minister Abe, for health reasons or for some other reasons, was resigning as Prime Minister, do you really think there would be fundamental change in Japanese security policy under the next Prime Minister? I don't believe so. And I don't believe that Mr. Okada and the leadership of the DPJ can really be serious when they say that if they came to power now, they would reverse the cabinet decision to reinterpret Article 9 to permit limited collective self-defense and repeal the security legislation that was passed last summer. Whatever you may think about that legislation, the fact of the matter is, if that were to be repealed, there would be a crisis in Japan-American relations. And the Chinese would not waste a minute to try to put greater pressure on Japan over the Senkaku Islands and other bilateral issues. So, the end of bipolarity, the end of the Cold War, the end of bipolarity, the rise of China, this complex and still very fluid balance of power that is emerging in East Asia. They're changing the dynamics of the US-Japan alliance in important ways. And I don't think that leaders in our country, and I must say, I think especially in the United States, fully understand the implications for the way the relationship has to be managed under these new circumstances in which the alliance exists. The alliance is as important, maybe more important than ever before, but its management has to be adjusted to deal with current realities, not with past ones. So let's, again, just look back a little bit at history. During the Cold War, what did Japanese worry about when it came to the US-Japan alliance? I don't think Japanese worried at all that if the Soviet Union were to attack or to threaten to attack Japan, that the US would come to Japan's defense. Not because we love Japan, but because defending Japan was essential to defending the United States. It was in our national interest. That's what alliances are based on. They're based on interest. It's in our national interest to defend China because we would see a threat against, defend Japan, we would see a threat against Japan by the Soviet Union as a direct threat against the United States. Japanese, I don't think, worried about the US not coming to its defense. What Japanese worried a lot about during the Cold War, and even more recently, if you look at what the opposition parties were arguing in the Diet debate about the national security legislation, what Japanese worried about was what we call entanglement. That is, getting drawn into a conflict it didn't want any part of, Vietnam or what have you. And what's interesting about the LDP and about post-war Japanese security policy, in my view, is that it wasn't the left, or only the left, that worried about and feared entanglement. The LDP had a concerted set of policies to try to avoid getting dragged in to wars of American making.
So you think about LDP policy over the post-war years, the ban on collective defense and on the export of weapons and weapons technology. No one forced that on the LDP. That was LDP decision. A 1% ceiling on defense spending. That wasn't an American demand. That was Prime Minister Miki's decision. The prohibition of the acquisition of offensive weaponry. A doctrine of minimal homeland defense. All of these provisions and policies made it possible for the LDP leadership, for the government to say to the Americans, we agree what you're doing is right. We wish we could help you, but we can't. We're constrained by these legal constraints, which they imposed on themselves. I think it was a very clever policy. And there's a reason why every one of these constraints I just mentioned has now been removed. Because the entanglement, what we call in kind of international relations theory, the entanglement abandonment dilemma. Alliances present one of those two dilemmas oftentimes. Either the dilemma is, I'm in an alliance, God help me, now I'm going to get dragged into a war I don't want any part of. That's entanglement, right? The other is, I have an alliance, and you know what? The other guy isn't going to help me out. That's abandonment. The nature of this abandonment, entanglement, dynamic has changed because the structure of the international system has changed. This is not Mr. Abe. It's not Mr. Obama. It's not going to be Hillary Clinton. And God only forbid it is in President Trump. So I think the point is this. During the Cold War, the point is this about why there needs to be some change in Japanese security policy. In a sense, whether you like it or not. During the Cold War, the U.S. complained about Japan's free ride. John Foster Dulles complained about Japan's free ride while he was still negotiating the peace treaty with Japan and the security treaty. We complained about the free ride, but the U.S. lives with it, with Japan's free ride. But now, Japan cannot have the same degree of confidence that the U.S. will necessarily come to its defense, regardless of Japan's own contribution to the alliance. And I think Abe understood that, understands that. The reinterpretation of the Constitution to allow for limited collective defense. And after all, I think if Prime Minister Abe had his druthers, it would not have been limited collective defense. It would have been a much more expansive redefinition of Article 9. But largely thanks to the Komeito, but also to some more moderate liberal elements of the LDP, it's a quite limited reinterpretation of Article 9 for collective defense. And the new defense guidelines that have been adopted, all of this represent, in my mind, realistic and limited efforts by Japan to sustain the alliance. So there was a concern, there is a concern, a logical concern about so-called abandonment. If Japan doesn't make a contribution, the Americans say, well, let them take care of themselves. I think it's different. It's very different from the Cold War. The threats are very different. Now, just as importantly, the entanglement issue is different. The entanglement concern is different than it was in earlier years. And the best way to understand what's different is to think back to the Ambassador Kennedy's statement of disappointment over Prime Minister Abe's visit to the Yasukuni Shrine, followed by an official statement from the State Department expressing disappointment. What was that about? It's different from the Chinese and the Korean protestation of Abe's visit to Yasukuni, which was about the Prime Minister visiting a shrine that honors war criminals.
that honors men who were tried and convicted at the Tokyo war crimes trial. Frankly, I don't think the U.S. State Department was at all concerned about the issue of war criminals. What concerned the United States, and it's stated in the statement, if you read the statement of disappointment, what was disappointment that the Prime Minister has taken an action that increases tension in East Asia. That's what the statement says. The point is, for the Americans, what we didn't like to see was the Japanese Prime Minister go to Yasukuni, thereby raise tensions with China, and threaten to drag the United States into a conflict between Japan and China that we want no part of, over a war of a bunch of barren islands in the East China Sea? No, thank you. So what's new? What's new in the U.S.-Japan relationship, the alliance dynamics, is that it's the Americans who also worry about entanglement. This is new. This is not true. We didn't worry in the Cold War that Japan was going to drag us into some conflict we didn't want part of. It was the Japanese who did all that worrying. This is very new. This requires some serious attention from both governments in trying to figure out how to manage our alliance. So my first point, simply, is that to manage our alliance, which is absolutely critical for peace and security in this region, we have to bring it into better sync with the new realities of the East Asia international system. I don't think that what we call the pivot or the rebalance that the Obama administration talks about, I don't think that's a strategy that actually does very much to bring about this kind of rethinking. I'm concerned that too much of the thinking about the alliance in the United States is simply, well, once we sort of stop paying so much attention to the Middle East, and God knows when that day will come, but when we stop paying so much attention to the Middle East and focus more on East Asia and put more resources here, we can go back to the world we're used to now, of American unchallenged supremacy. But that world is gone. I think it's gone. We have to find ways to deal with the new world we live in. I think that the Abe administration's national security strategy actually is a response to these changes. And it's a response that has emerged out of a competition between leaders in the LDP, between the LDP and its coalition partner and the Kumamoto, and also under the impact of the opposition. I don't think that what we're seeing in Japanese foreign policy at the moment is a major departure from previous policy. If you read the 2014 National Defense Program outline of Prime Minister Abe and compare it with the 2010 program of Prime Minister Noda, there's really not much difference. If Mr. Noda had been able to stay in office and if he had the kind of majority in the lower house and in the Diet that Prime Minister Abe has, I don't think there'd be much difference in the fundamental policy. After all, Prime Minister Noda said in the Diet that he might need to consider reinterpreting Article 9 to permit collective defense. Something is going on here, and I'm not trying to at all to defend Mr. Abe or to say that I agree with his policies. All I want to try to get across to you is that most of what is happening here because of the pressures of changes in the international system. And then you can argue about whether Prime Minister Abe is handling it well, not so well, badly, wonderfully, and there we can all have our different views.
But I think what has emerged is a very clear strategy, Japanese security strategy. And this is very interesting because we think of post-war Japan's foreign policy as having a strategy of not having a strategy. That is a strategy of waiting to see, look at how things fall out, and then respond. In Japanese, I refer to this as Nihon no Tayogata Gaiko. It's a foreign policy of reaction, of response. That's not what you're seeing today in this government. I think the Abe security policy has three prongs, quite clear, and actually they're defined in the National Defense Program outline. One is for Japan to do more for itself. First pillar is for Japan to do more for itself. So when Abe became Prime Minister, he increased the defense budget for the first time in 11 years. Not by very much, 0.8% I think it was, but it went up, and it's gone up a little under 3% a year since. Do more for itself. Build more ships that can reach the southernmost, farthest-most islands in the Japanese territory. Second, and absolutely critical, do more to strengthen the alliance. That's the second prong. And we saw that with the new defense guidelines, with the reinterpretation of Article 9. And the third prong, develop security relationships with other countries in Asia and outside of Asia. So we see the emergence of kind of a pseudo alliance between Japan and Australia. We're going to see much more close coordination between Japan and South Korea now that they've gotten this comfort women issue behind them. We know that Abe has a very good relationship with the Indian Prime Minister Modi, and there's a lot of security dialogue going on. Yeah, it's still all pretty low level, but starting from nowhere. So there's a lot going on. There's a lot going on with Japanese assistance to the Philippines and to Vietnam, with Coast Guard ships and so on and so forth. So like any good strategy, this Japanese security strategy is kind of simple in conception. Do more for yourself, do more for the alliance, do more with other countries. And it's complex and multifaceted in implementation. So the next US president, whoever he or she, or it may be, needs to recognize that alliance with Japan, which is the anchor for the US policy in Asia, given these changes in the international system, given the changes in public attitudes in our countries, given the changes in our respective resources, this relationship requires attention from the topmost levels of the US government. It requires a president who's going to provide real foreign policy leadership. And that leads me to the truly pessimistic part of my speech, which is what is happening in domestic American politics. So, let me be totally frank with you as to how I see the situation in the United States. First of all, I think this presidential election campaign is an absolutely depressing and embarrassing spectacle. The only candidates the Democratic Party could come up with are former president's wife, who's been in public life for decades and who lost the nomination 8 years ago for president, and a self-styled 74-year-old Democratic socialist. I have nothing against 74-year-olds. Whose campaign is kind of an Alice in Wonderland call for a political revolution to remedy economic inequality. Hillary Clinton will win the nomination, unless she gets arrested for her emails, which I think is not in the cards. But
I don't have any question, any doubt. Hillary Clinton will win the nomination. But the fact that Bernie Sanders, this social democrat, never been active in the Democratic Party, who was, virtually unknown by most people in the country until last year, that he has garnered as much support as he has, especially from young people, is a sign of deep public dissatisfaction with establishment politics. We see it on the other side. Trump and Cruz, appealing to the anti-establishment conservatives. But it's the same thing on the other side, on the Democratic side, with Sanders appealing to the disaffected people on the more liberal side. So his ability to get this support is a sign of public dissatisfaction with establishment politics, and it's also a reflection of Clinton's lack of public appeal among a large number of voters, and an indicator of her vulnerability in the election. So, I think, if I were to hazard the guess, I think Clinton will win the general election, and probably win it quite handily. But, 6 months ago, all of us pundits would bet our bottom dollar that Donald Trump didn't stand a chance of becoming the Republican candidate for president. Everybody was wrong. So you have to be a little bit cautious by making categorical statements about there's no question that Hillary will win. Now, on the Republican side of this picture, the fight for the nomination has started out with 17 hopefuls, 17 candidates. It's now down to 3, really to 2.5. The third one is hanging by a thread and will be gone very soon in my view. But it's come down to a contest between a blowhard real estate tycoon and demagogue and 2 freshman senators, one of whom represents the true right wing of the Republican Party, a true ideologue, that's Ted Cruz, and the other first-term senator, who now looks more and more like a pretty face without much else going for him, Marco Rubio, who I would imagine that he will have to drop out of the race probably this week or maybe next after the Florida primary, if it's his home state. If he loses in Florida, right now he is losing, at least in the public opinion poll. So this race is coming down to a fight between 2 anti-establishment candidates on the Republican side, Donald Trump and Ted Cruz. And what is important about this, when you think about the state of the United States, is that, well, it's a couple of things. First of all, the attacks that the Republican candidates have leveled against President Obama, the President of the United States, no matter what you think of his policies, but the personal attacks on President Obama are in fact an attack on the presidency. It just goes beyond the bounds of civility. And I don't remember an election in which there has been such a no-holds-barred attack on a president as by these Republicans. But even more, their attacks on each other goes beyond the bounds of common decency. So many people say, I can't let my children watch the TV presidential debate because they're going to hear Trump boasting about the size of his hands. You know what I'm referring to. So, what is most concerning is that if you look at the stance that the Republican candidates take on health care reform, immigration, abortion, gun control, and other issues,
and the positions the Democratic Party candidates take, you can see how deeply divided our country has become. And we're divided not only on important policy issues, but on basic values, the role of religion in society, the individual freedoms. So this is a very depressing, a very worrisome picture of a country that's somehow split down the middle, and with little room and little interest in compromise. There's no interest in compromise from the right with the left. There's been no interest in compromise with Obama for 8 years. One thing about this election campaign that's very worrisome is that all of the candidates in both parties are engaged in a dumbing down of the foreign policy debate. Everybody's emphasizing the need to strengthen the military. We have the strongest military in the world by far. It's not that we are militarily weak, that we may have to suffer such a disaster in Iraq, in Iran, in Libya, many other places. It's not the lack of military power. Also, every one of the candidates has come out against the TPP. Essentially has come out against free trade, including Hillary Clinton, which is really annoying because she supported TPP when she was Secretary of State in the first Obama administration. And until last week or so, she had maintained a position of not supporting her. She had read it line by line. But last week, because she needs the money from the labor unions and their votes, she came out in opposition to TPP. It's going to be very difficult. I know Obama's hope is to pass TPP during the lame duck session after the election in November, before the new Congress comes into place. But it's going to be very difficult, no matter who the president-elect is, for that person to turn around and say, oh yeah, after all, I looked at it again, I think it's a good idea, let's pass it. I don't think TPP is going to pass. What does it say about America's global leadership if after all the effort that was put into getting this agreement, and after all the arm twisting and all the negotiations, and especially the close work with Japan to get TPP agreed upon, what happens now if the U.S. walks away from it? People will walk away from the idea that the U.S. is really providing responsible and reliable global leadership. Not a good story. I wrote down in my notes here, I don't mean to paint too dark a picture. I think I'm going to cross that sentence out. But it's true in the sense that, in the end, the president's going to rule from the center right or from the center left. The problem with America, the way we choose our president, is we have these primaries and caucuses in which activists participate and most voters don't. And so what it does, it drives the candidates to appeal to the extremes, the right in the GOP, the left in the Democratic Party, to win at primaries. But so there's no question the primary system exaggerates the polarization. It also contributes to polarization. But once it's over and the candidates are chosen, they'll both sort of hew to the center to try to get votes from people in the other camp and dissatisfied people in the other camp and from independents. So yeah, it'll be more towards the center. But that don't take too much comfort in that. The question is, what kind of leadership will the president exercise? I think there's a view popular in Japan, at least among a lot of Japanese conservatives, among a lot of people in the LDP around Prime Minister Abe, but I'm not saying it's true for him, that the problem is Obama. If only we could get rid of weak-kneed Obama and get a strong president, then things will be good again. This is not realistic. This is not about Obama. You can replace Obama with Donald Trump, with Ted Cruz, with Hillary Clinton, with whoever you want. Do you think an American president is going to send tens or hundreds of thousands of troops back to the Middle East to fight another war? Absolutely not. The American public simply would not put up
put up with that. So it seems to me what we need is a leader with a bold strategic vision, and one who recognizes and says that military power is to be used as the last resort when diplomacy has failed, not as the primary instrument of foreign policy. You would not know that listening to all these candidates trying to outdo each other by flexing their muscles and showing how tough they'll be if they became president. And we need a president who's willing to say what is absolutely, I think, absolutely true. We cannot have a strong foreign policy if we're not strong domestically. We can't have a strong foreign policy if our roads are collapsing, our bridges are falling into the rivers, our education system is falling apart. No, we have to start at home to rebuild our strength. Well, enough of that. I want to say just a few words about North Korea. I have a lot to say about North Korea, but it all ends up being a very simple story. The story is this. There are times in international relations, as they are in life, when nothing works, when there are no good options. There are no good options in North Korea. We know inducements don't work. You're trying to give carrots to North Korea to have them stop nuclear weapons. All it does is gives them money so that they can build more nuclear weapons and more delivery systems. Being very tough with sanctions on North Korea doesn't work because the Chinese are not going to let this regime collapse and have North Korea be unified under the rule of a regime in South Korea that has a military alliance with the United States. So the Chinese don't like the North Koreans, they don't like what they're doing, they wish they could stop them from developing nuclear weapons, but if push comes to shove, they'll live with a nuclear North Korea rather than with a chaos on their border and a South Korea aligned with the United States on their border. I think I've come around to about as hardline position on North Korea as anyone could have. There is nothing to do about North Korea except to try to contain it. Try not to prevent it from proliferating weapons, try to prevent it from getting access to material to build weapons, trying to shut off its money supply so all these corrupt officials in Pyongyang cannot live the high-end life they're leading, and wait until this regime collapses. The only way to get North Korea to change is to get the Chinese to work with us to get them to change. It's not very likely, but at least we need to try to have some consultations with the Chinese about what to do when that day comes, when the North Korea regime collapses. Either because, as happened to Park Chung-hee, KCI chief shot him in the head. That could happen to Mr. Kim Jong-un any day as well. He's been killing so many of his associates, you wouldn't be surprised if one of the associates turned around and tried to do the same thing to him. One way or another, one point or another, when this regime collapses, we have to figure out how to get control of the nuclear weapons, how to handle issues of refugees and so on. So you would hope that there's consultations going on, but I don't believe there are. I want to say, finally, and then I'll stop, just a couple of things about China. China, of course, is the big elephant in the room. It's a country we should be spending most of our time talking about, but let me just make a couple of points. I think there are two worries about China. One is that it becomes too strong, too fast, and becomes more aggressive in seeking to project its power in the region. The other worry is that it becomes too weak, too fast, creates havoc in global markets, ruthlessly suppresses dissent, and to try to deflect public anger, becomes more aggressive in seeking to project its power. A China that becomes too strong or becomes too weak will have the same consequences for foreign policy. Bad news for the region, bad news for everybody. But my view is that a strong China is better than a weak China. A strong China will have the self-confidence to prudently evaluate the costs and benefits of its actions. A weak China and a Communist Party leadership worried about its ability to retain control will be much less predictable and potentially much more dangerous.
one other thing on China that relates to Japan. Taiwan had an election. The DPP won. Tsai Ing-wen became president. So far, that was, her party was a party that was founded to achieve independence for Taiwan. So far, the Chinese reaction to Tsai Ing-wen's victory has been very prudent, very measured, and very cautious. They want to try to get along. She wants to try to get along. There's something called the 92 consensus about recognizing one China. She will not mouth those words, which are the folding down the terms, but she's basically saying the same thing. She supports the status quo. She was here last year, and I saw Tsai in Taipei when she just got back from Tokyo. And my impression, there are too many people in the LDP who are pro-Taiwan, mainly because they're anti-mainland. They're pro-Taiwan, and they want to see Taiwan and Japan develop a kind of security relationship, a security dialogue. This is really bad news. It's very important not to do anything to exacerbate the tensions between Taiwan and the mainland. And if these Japanese, more conservative, right-wing people would have their way, it would lead to a deterioration in relations between Japan and mainland China, but it would also create problems in relations between Japan and the United States. We have sent strong messages to Tsai Ing-wen. We don't want to see any problems created across the Taiwan Strait. His 70th anniversary statement on the end of the war expressed a lot of empathy, sympathy for Japanese victims, for Chinese victims of Japanese actions. But the main reason things have gotten better is that the Chinese have reconsidered their approach. They tried very hard to drive a wedge between the US and Japan, and they failed. And they know they failed. And I think the Chinese recognized all they managed to do was to drive the US and Japan closer together. They're worried about the sharp decline in Japanese investment in mainland. Now, that's not primarily for political reasons. It's cheaper to build factories elsewhere these days. But there's a political element as well. And they're worried about the decline, the growing negative public attitudes about China in Japan. But all this has led to a tactical change, but not a strategic change. The strategic goal is the same. That is to make East Asia, to make China dominant in East Asia. And this is the strategic challenge that we will face, our countries will face for most of this century, for decades to come. How to manage relations with China. You cannot contain China. We need to balance China's power. We need to balance against China, that's for sure. But we cannot contain China. We have to engage China and balance China at the same time. That's tough. Try to explain that to the general public becomes very difficult. They want, people want you to be tough. Stand up to those Chinese, and tell them they stop building those islands in the South China, Sea. You can't just be tough. You have to be tough, and you have to engage. So I think it's a big mistake that the Japanese and the Americans made to reject out of hand the Asia Infrastructure Investment Bank proposal. I've actually announced that exists, that the Chinese created. You cannot say on the one hand, we want you to be a responsible stakeholder in world affairs, but not give them a stake to hold, not give them a leadership role to play. So the presidency of the World Bank is American, it belongs to the United States. The president of the IMF is French. The president of the Asia Development Bank is Japanese. If you don't give the Chinese a role to play in the leadership of the world community and world institutions, they will create their own. So I'm out of time. There's no real conclusion here. My point today, and I'm looking forward to the discussion after hearing Professor Iokibe and then our panel discussion and your questions. I think the point is that we have to get our minds around to recognizing that this US-Japan alliance is as critical as ever, but that
it's different. It has to be different than it was during the Cold War. That means we have to manage it. Americans have to manage it, be different. I think we need to listen more to what Japanese say. You know, when it comes to relations with Russia, we have very different views. I mean, Putin is the evil incarnate from American point of view. That's not true for Mr. Abe and for Japan. He's going to go to Moscow. Obama doesn't like the idea. He's trying to tell him, don't do it. I was with some national security folks yesterday here, the Japanese Defense Ministry, that for Japan, China is a political reality, is a geopolitical reality. For the United States, it's more of a geopolitical concept. You know, it's farther away from us. We can't get away from China. They're right next door. There are lots of ways in which Japan has insights, views, and interests that we need to better understand. That isn't, so I think getting Americans to understand that and to listen more is important. But also as important, as I said before, the world has changed. You cannot, in Japan, go on the assumptions that what worked in the Cold War period is going to work today. So the question is then, what kind of foreign policy do you want to have? And to answer that question, I'm going to call on Mr. Iokibe. このシリーズの国際文化会館の重要なシンポジウムの最終回のスピーカーをご説明されて大変光栄に思っております。ただ先ほど、カーティスさんの素晴らしい基調を聞いてもう足りたんじゃないかという感が正直言っていたします。本当に素晴らしい話を最前列で聞かせていただきました。40分でというのに私は大変恐怖を覚えております。大体90分、100分の授業をする大学の教授として、それをオーバーするのを常としておりますので、40分で、ということになりますと、大変危機を感じますと、少し早口になるかもしれませんが、私なりの見方を示したいと思います。今、国際的な構造変化が起こっている、その反映として見るべきだというカーティスさんの素晴らしい指摘がありました。本当に今、人類史的な変動の最中に、しかも日本はその最前線にいるというふうに思います。冷戦期の、戦後体制と、まだ日本は戦後っていうんですよね。第二次大戦後の、それが私も戦後日本外交史という本をずっと改訂してるんですが、5年ごとに改訂をするんですが、依然として戦後日本外交史というタイトルを変えずに、普通は戦後体制ってね、10年ぐらいで終わるものです。第一次大戦後、ベルサイユ体制、ワシントン体制、大体10年で満州事変などが起こってぐらついて、20年後にはもう次の戦争。ところが第二次大戦後は10年かけて戦後体制を作ったんですね。55年体制というのは10年後です。その時にはすでに冷戦体制の中に戦後体制が組み込まれているというわけで、冷戦体制と戦後体制が非常に入れ子になった状況。したがって、1989年の冷戦終結までは戦後である。随分長い戦後になっちゃいました。で、その後、冷戦が終焉いたしますと、ソ連融合などの、連合国家が分解するというので、民族紛争、宗教紛争を頻発する、でその状況の中で、例えばハンチントン教授は文明の衝突が次なるテーマだ、アメリカを中心とする西洋文明に対してイスラム文明と中国文明の結託が挑戦するんだというふうなお話がありました。両者が結託してというのは全く事実ではありません。それぞれ独自にしかしアメリカを中心とした秩序に挑戦しているということは明らかであります。全く違った方法で、日本周辺ではそのうち中国の台頭というのが大変な大きな問題になっている。
日本にとっては中国の台頭とか、北朝鮮の、安全保障上の懸念というふうなこと、戦後初めて、先ほどたくさんおっしゃった通りで、冷戦下ソ連の脅威というのがあったけれども、アメリカがそれに対して守ると、ソ連の行動を放置しないということについては確信が持てた。今そうでない状況の中での対応を迫られている。日本にとってそれ以外、たくさん問題があって、経済の凋落、凋落するのをなんとか財政出動で支えようとする中で GDP200% の国家財政赤字、これも大きな問題で、どっかで、電気機、昔ポンド機というのが戦後の、時期に時々問題になりましたけれども、電気機というふうなことが、問題になるということは大いに、いつの日であるかは分からないですけど、それからもう一つ、先ほど明石先生に紹介いただいた、阪神・淡路、それから16年後に東日本大震災、超度級の、地震災害、自然災害、日本列島は今襲われる、平穏期と活性期がかなりはっきりした特徴を見せる中で、今間違いなく阪神・淡路と地震活動の活性期になっております。首都直下南海トラフも避けられない、いつであるかわからない。そういう意味で国防の面でも経済の面でも、そして自然災害の面でも日本は非常に困難な対応を迫られる状況にある。今日はその中で、国際環境安全保障問題、中国の台頭を中心にお話ししたいと思います。大国の勃興というのは人類史上しばしば大戦乱を起こしてまいりました。やはり大きな国が台頭するとき、その時には古いコンプレックスと新しいプライドがないまぜになって、非常にその不安定な挑戦ということが行われます。古い歴史はともかくとして、19世紀後半のドイツの台頭というのが20世紀の世界を否定するほどの意味を持ちました。2度の世界大戦、それとの関係ではない。3、4年前ですか、ヘンリー・キッシンジャーが「オン・チャイナ」という本を書きまして、日本語では中国上下と訳されておりますが、ドイツの台頭というものに対して、当時のヨーロッパ世界がどれほど苦慮したか。特にイギリスはパクス・ブリタニカで、ヨーロッパの安全保障、バランス・オブ・パワーのキーになっておりますので、ドイツの台頭が意味するもの、非常に重大なので、どうしたらいいか。1907年、イギリス外務省のプロメモランダムというのが書かれた、ドイツの台頭に対してどうすべきか、エンゲージすべきか、あるいは、突き放すべきか、両方やってみたけど結局どれもうまくいかない、もはやつける薬はない、非常に難しい時代に陥っているんだというのが非常に悲観的な結論だったわけですね。キッシンジャーはそれを引用しながら、実際その7年後に第一次世界大戦に流れ込んでしまったわけですね。今の中国はどうなのかと自らと答えている。中国は違う、大丈夫だとおっしゃるんですね。なぜならば自分は毛沢東周恩来以来の、全ての中国の主要指導者と深く話し合ってきた。彼らは聡明な人たちだ。世界のことも分かる。何をしてはいけないかということも理解できる、そういう人たちであるから、プロメモランダムがドイツにはもはやつける薬がないといった状況と今の中国が違うんだというふうに説いています。そうであればいいと思うんですが、昨年11月でしたっけ、ハーバード大学にいた頃にお世話になったエズラ・ボーゲル氏に、熊本県立大学に来ていただいて、国分良生さんと黒尾宮城さんにも来ていただいて、日米中の進展、アジアの安全保障ということについて、シンポジウムがありました。で、ボーゲルさんに基調講演をお願いしたんですが、彼にキッシンジャーの中国に対する見方はどう思うんだというふうに伺いました。ボーゲルさんは自分はそれほど客観的になれない
いうのが答えでした。どうしてか。確かに鄧小平までの中国の指導者は若き日に、鄧小平はフランスが長かったですね。周恩来はフランスも行ったけども日本にも来たことがあるし、若き日に世界経験を持っていた。で世界のことも一生懸命考えて、内側から理解しようとしているところがあった。しかし今の習近平は違うっていうんですね。若き日に外国体験を持ったのではなくて何をしてたか。文化大革命時代の下方地方に流されてそこで生きるか死ぬかの闘争でなんとか這い上がってきた、そういう厳しい戦いをしてきた、そういうのが若き日の体験なんだ。そういう人たちは、周恩来や鄧小平のような国際感覚を豊かに持ちながら中国の政治指導するというのではなくて、非常にドメスティックな地方政治の中の生きるか死ぬかということをそれをこの印象基準としてやる傾向が否定できない。習近平を取り巻いている若い人には英語の達者なアメリカ留学してきたような人もおられます。けれども我が国もそうかもしれないですが、今トップが非常に強くて、そのトップのご意向を、読み取ることに忙しいというふうな取り巻きが多くならざるを得ないような状況がある。そうすると、習近平が聡明な国際判断を、下すであろうという楽観論には必ずしも組みすることができないというのが、ボーゲルさんの見方でありました。マカトは新中国を作ることに成功いたしましたが、その中で中国が失った全ての領土を回復するということを主張してまいりました。全ての領土とは何なのか。アヘン戦争を失った全ての領土、その屈辱を注ぐということであれば、常識的には清朝の最大半島、それを取り戻すということかと、解釈です。この辺りは後でコメントされる川島先生のフィールドですので、そちらにお任せしたいと思いますが、であるとすればあと中国だけでしょうね、ほとんど。台湾だけですね。台湾の解放というのがありますが、これについては、1972年の上海米中合意というのが後で、台湾は中国の一部ではあるけれども、しかし中国は力によって統一しない平和的な解決ということにアメリカに対して同意したわけですね。その後台湾関係法などによって、武器援助をアメリカが行うということで、実力による統一はしてはならないという条件の下で、それが先延ばしになっている。南シナ海の島々も中国のものであったという中国の熱心な主張ですが、19世紀まではそういう島々について境界線など引いてないんですね。使う人が使う、どこの国の漁民であって使う時には使う、持続的な支配あるいは行政、統治、そういうことは行わない。尖閣だってそうですね、竹島だってそうですね。古い時代には漁民があるいは旅行者が通りがかって必要があれば使うというふうなのが基本であったかと思いますが、中国はそれを強引に、昔から中国のものであったというので糾弾線ない、ということを言うわけですね。で、気になるのは中国のこの認識、伝統的な認識の中で偉大なる王朝あるいは偉い皇帝というのは領土を拡張するという物語と結びつけられている。領土を拡張して、漢文化圏を広げることをやった立派な皇帝である。古典的な存在は漢の武帝だと思います。元前111年、その頃に朝鮮半島を制圧して落老軍を拠点にして統治いたします。ベトナムも同じ頃に、中国が制圧いたしました。で朝鮮半島は以後400年間中国の支配に、しかしやがて独立を回復した。ベトナムは1000年間支配されて、独立を回復したのはようやく東が滅亡して、中
中国の力が弱った938年、その1000年間、おそらくベトナムにすれば非常に水準の高かった、世界で最も高い文明であった中国文明の水準を支配されながら内側から吸収する、学習するというのに必要な期間であったのではないか。それがかなり進むと、地の利を生かしての抵抗というのが功を奏するというんで、938年に1000年間の統治の後を確立をした。失われたすべての領土を回復するというのの中に、ベトナムは含まれているのか含まれていないのか、朝鮮半島が含まれているのか、ちょっとそれはありえない、お話だと思うんですが、以後元気な中国の王朝は例外なく全てベトナムに侵入しているんですね。再制圧を試みている、一番元のフビライが日清で3度目、ベトナムに侵攻いたしました。五大校長としてベトナムの陸軍士官学校を訪ねました。そうすると学校の看板がなんかよく読めないのが書いてあるんですが、何か字が多いのでなんて書いてあるのって言ったら、チャン国と記念、陸軍士官学校と書いてあるな。その人何ですかって言ったら、これは蒙古の侵入に対してそれを撃退した偉い将軍様の名前を冠してるんです。なるほど。日本は2度やられたけど、ベトナムは3度も侵入されたんですね。日本は海に取り巻かれているから、世界一の陸軍国、蒙古軍を何とかしのげたけれども、ベトナムは陸続きでありながらどうして跳ね返したんですか。いやいや、それは日本と同じことですなんて東海でおっしゃってましたけれども、調べてみれば大変なことで、何度も侵入されたとき、ベトナムは対応の方があるんですね。どうするかというと、ハノイの大きなデルタ地帯、牧草地帯ですね。そこの人たちはみんな食べ物を隠して、あるいは持って逃げるんですね。空っぽにする。大軍で入ってきた中国軍はしばらくすると食料がなくなって、飢えて、暑さにうだってヘロヘロになるんですね。で、耐えられなくなって国境地帯に帰っていく。そこでベトナム軍は待ち構えて徹底的に叩くんですね。二度と来れないぐらいに、痛めつけるというのをやるんですね。それを繰り返してきたんですが、その蒙古の3度目のフビライの侵攻の時に、チャン国と将軍は王様に、追い返した後提案いたします。2つの願いがある。1つはベトナムの民衆は長い戦乱に苦しんでいる。したがって減税を、民力給与のための税を軽減してやってもらいたい。分かった。もう一つ、元に対して謝罪詩を出してほしいって言うんですね。あれほど叩き出しておいて、謝罪詩、その説は大変失礼いたしました。思いもかけず大変、なことになった。以後、聴講もいたしますので、何卒ご有義のほどというふうな謝罪詩をチャン国と将軍の中で出したんですね。で、これで4度目をしのごう。実はフビラが4度目をやるつもりだったんですね。しかしこの謝罪詩がフビラには聞かなかったけど、その取り巻きの人たちに聞いたんですね。もういい加減にしてくれと、こちらの方がたまんないというふうに思ってる人たちが、もう少し4度目は先にしましょうとか言ってるうちにフビラがなくなって、結局走行したんですね。でその後の明はまた、50万あるいは80万という大軍で攻め込んできて、北ベトナムだけじゃなくて南ベトナムを全部制圧しました。そして、中国明が統治している中国本土と同じ行政方式で民権制ですか、それをベトナムにもしっかり引いて18年間統治したんですね。しかしベトナムの戦士たちはまだ独立運動をやって、結局折り返すということをやりました。その時の中国ベトナムの将軍はまた別の人で偉い人ですけれども、その人は今までと違う対応をしたい。今までは逃げていく中国軍を国境地帯で国力叩いた。しかしそれをやめたいと。今度は安全に中国軍にお帰りいただくように配慮しようというふうにして、それを認めてもらって、特に指揮官については丁寧に首都までを繰り返す。明は二度と来なかったですね。清もまた来ましたが、そのうちフランスの方がやってまいりまして、何度もついにはアメリカの介入も受けて、そういうふうな歴史上繰り返した外部に対して戦い全部跳ね返してくるというのが、しかも戦うだけじゃなくて
ソフトな対応手段を含めて、ベトナムは大変な苦労して、独立を維持している。それはともかくといたしまして、中国は例えばアメリカやヨーロッパに対しては対等平等の関係、経済を中心にそうウィンウィンの関係しましょうというのであるんですね。しかしながら周辺に対しては中国が唯一の対応であると。ある意味で国際法はあるかもしれないが、超法規的存在として中国はある。あたかも国内において法律はあるけれども、違反したら腐敗で、反腐敗で摘発されて、だけどトップの習近平さんはその上にある超法規的存在ですね。それとも似て、国際関係の中で中国は超法規的で、周りの国は中国の欲する領土、資源、そういうものを受け入れなさい。受け入れたら、徴工を許し、一定の利益をくれてやろうというふうな海秩序ですね。それを周りに対して、言葉では言わないんですが、そういう振る舞いをやる面がある。したがって2つの、対外態度というのが、中国の中にある。それが周辺国にとっては大変、楽ではないところであります。アヘン戦争以来の屈辱を注ぐと。で、海秩序に戻そうとは言わないんですが、そのような体質がなおあるという面と、それからやっぱり西洋的な国際法の下でやっていくほかないというふうに、飲み込んで、やっていく。その中で平和語原則とか、大変アピールするようなことも言うというふうな両者の併用、それが実際かと思います。で、そういう中で難しくなってきたのが1992年からであります。東アジアで1992年は非常に重要な年になってしまった。中国が領海法を定めて、南シナ海の九段線の内側にある島々は中国の神聖な領土である。革新的利益であると理解するようになりました。から東シナ海の尖閣諸島も中国の昔からの領土であるというふうに主張する。当時尖閣はもちろん、日本の、実効支配下にありますし、アメリカが沖縄を、施政権を持っていた時にはアメリカが統治していた。戦前日清戦争以来、日本が統治していた。パラセル諸島、南シナ海の西沙諸島はベトナムが、持っていたこともありますが、ベトナム戦争中に半分ぐらい中国はベトナムを支援いたしました。アメリカとの戦いの、半分ぐらいその中で西沙諸島を支配し、その後全部支配下に置いた。で、スプラトレ、南沙諸島の方はベトナムが数ではたくさん持っており、フィリピンもかなり持っている。で、そういう中で中国はそれを領海法というので、領海法を作ったといっても世界はあまり明確な反応を示しませんでした。なんて品の悪いことをするんだ。よそが持っている島々を自分のものだと誰も差し出すわけでもないのに品が悪いなというぐらいで、あまり大きな声を出す国はなかったと思いますが、3年後フィリピンのミスチーフ干渉を中国が奪い取るということが、2012年にはスカボロー干渉、その間のどうも抵抗力の乏しいところから順次、中国は我が物にして、そして、大きく埋め立て、そして、軍事化というのをやりだしたのは2014年からですが、中国にとって非常に大きかったのは2008年の北京オリンピックが大成功であった。世界中の人に祝福を受けた。そして、胸が高まったところ、さらにリーマンショックが起こって、それに対してアメリカもヨーロッパも日本もメロメロという中で、中国が5兆円を超える財政出動によって底支えして、の落ち込みを食い止めた。このことが中国に対して大変な
自信を与えたわけですね。そして2010年にはついに日本の GDP を名目上も抜いて、中国はアジアで一番の経済大国、世界にはアメリカに次いで2番目の大国になると、そういう成果を得たわけですね。でその頃中国内部で非常に熱心に議論されたのが東方妖怪という鄧小平が言った力も十分充実してないのに偉そうな格好をするなと、喧嘩腰になるなと、謙虚に自分のやるべきことをやりなさいという鄧小平の教えをもう中国は卒業する時が来たと、非常に高まるナショナリズム、そういう状況の中で2010年の尖閣諸島で漁船が海上保安庁の目に激突するというのが起こりましたし、ただその2010年の反日暴動の起こった事件の後は3ヶ月後に鄧小平主席が訪米をいたしまして、中国は依然として国際協調を重視する平和的な対等論に徹するんだということを言って了解を得たわけですね。手打ち式をやった。しかしそれは2年しか続かなくて、胡錦涛から習近平の政権移行期に、野田政権の下で尖閣を国有化する、それは石原東京都知事が、とんでもないことをやって、あそこに何か作るんだとかいうふうなことを言って中国をいたずらに刺激するということが誰のためにもならないので、むしろ国でしっかり管理するというので国がそれを手にして、中国との不測の事態を起こさないようにするというふうな意図であるということは伝えていたんですが、中国の権力闘争がかなり厳しい中で、官僚に発展する、その2012年の尖閣国有化問題の後、中国はもう控えることがなくて以後尖閣への領海侵犯を繰り返しています。実効支配の証であると言って今も繰り返し尖閣への公船による侵犯をやっているわけですね。2014年からは南沙諸島のいくつかの島をベトナム、フィリピンから獲得して大工事を7度ほどのところで行っていて、南シナ海の戦略的支配に向かって着々と進んでいる。見かねたオバマ政権が2015年の秋に駆逐艦ですが、ラッセンを高校のリオのシンボルとして、中国へのメッセージを送るというので南シナ海に派遣する、それが中国の土木工事をやめさせるということは難しいようです。軍事基地化を止めることはできない。ただ新たな島を奪うコストといいますか敷居は高くなったかもしれない。九段線内部は全て中国領という中国の主張は、少しゆっくりと進むということになるのかなと思われます。という事態に対してアメリカの対応、アメリカの政策はどうか。アメリカにとって西部への、拡張の頃からさらに太平洋への、進出、その頃文明をもたらすマニフェスデスティンという、言葉が結構盛んに言われました。一種の価値外交の伝統というのをアメリカは強く持っております。オープンドアというふうな概念を持って、アメリカの立場を説明するということが19世紀末からも行われました。それをある意味で仕上げたのがウィルソン大統領で、第一次大戦においてウォー・フォア・デモクラシー、普遍的価値のためのアメリカの外交であり対外行動である、そういう主張を定着して、割とヨーロッパにおいては30年戦争、17世紀の30年戦争の時に新教国と旧教国が戦争を始めた。それで始めたんですが、やってるうちに何がどうなったのかもうさっぱりわからない、シリアの情勢みたいでどれがどの見方でどうなったのかというふうなこと入り乱れた戦争が30年も続いて、そして、この新教だ旧教だ宗教イデオロギー
そういうものを旗に立てて、争うということは、ほどほどにしなきゃというので、宗教普遍的価値はあまり出さずに、何であれ国は主権は尊重される、独立したものとして平等に扱われる、そういうふうにドライにあった方が、乾いた扱いの方がよろしいという知恵が、ヨーロッパで、あったわけですね。というので、割と進んできたんですが、20世紀になって、一方ではマルクス主義が、普遍的価値を振りかざして、階級の敵だとか言って、バリゾーの、汚い言葉を平気で、吐きつけて、戦うんだというふうにある。アメリカの方も普遍的価値のためというので、微妙な国の立場、利益、そういうものにも価値概念というものを持って説明するという伝統が、ウィルソンによって、定着したと思います。ウィルソンの前の大統領、タフトというんですけれども、そのノックス国務長官、とともにドル外交というので有名で、普遍的価値は重視しますが、普遍的価値でやっていけるかと、それで済むようなものではありません。経済的利益というのは極めて重要であります。第二次大戦の時のハル国務長官、通商交易というのは相互利益になるが、同時にそれは世界平和の基礎であるというのがアメリカに非常にポピュラーな、信念、自由貿易を大事にする、ブレトンウッズを第二次大戦までに作るというふうに、経済的利益の追求、これ非常に、重視される。でその経済的利益と普遍的価値の外交が目に見えるんですが、その後ろ側にあって意外に大事だと私が思うのは、セオドア・ルーズベルトに示されるバランスオーバーの外交であります。これはイギリス外交モデルでありまして、イギリス外交はナポレオンであれ、ヒットラーであれ、ヨーロッパ大陸を某一国が排他的支配すると、必ずブリテン島に対して攻撃を仕掛けてくるんですね。それはよろしくない。イギリスの安全のためにはバランスが必要だ。特に中小国の独立と自由、それが保障されている国際システムがイギリスの安全のためにもまた必要なんですね。イギリスは利口ですから、自国の安全とは言わないで、ヨーロッパにおける中小国の独立と自由を含めた、そういう秩序がいいというふうに言うと賛成する国が多いんですね。でそれがイギリスの伝統になったわけですが、セオドア・ルーズベルトはそれを、導入いたしました。アメリカのアジア大陸への政策、某一国の排他的支配はよろしくない。オープンドアを損なう危険がある。世紀転換期にはロシアが岩壇の乱の時にシベリア鉄道を作りながら南下してまいりまして、排他的支配が動くと。それに対して、危険を感じた新興国の日本、その日本をバックアップしてロシアの排他的支配を止めるということをやったわけですね。でその日本が今度は1930年代に、侵略に次ぐ侵略で中国に深入りしていく。今度はアメリカは、中国に同情し、武器援助をやる ABCD 法で日本を、巻いてついに暴発させて叩き潰すというふうにやったわけです。日本からすると前は随分ポーズなしで助けてくれたのに、今度は意地悪というんじゃないんです。同じ原理なんです。某一国の排他的支配というのはよろしくない。その原理に立っての、2つの対応だったわけですね。時間の関係で少し急ぎますが、第二次大戦後も朝鮮戦争が1950年に起こった。北朝鮮がスターリンのソ連にバックアップされて38度線を突破したと。その時にも、バランスを力によって、力の行使によって変える、これは許されないというので、アメリカは、国連の決議を得て、とともに介入したわけですね。ベトナムでも同じことが起こっているというふうに、不用意にアナロジーで考えてやったところ、これは大きな失敗になった。で中国の台頭ですが、本来アジア大陸の主人公である。それが、アヘン戦争以来の屈辱から復帰する。それには何の問題もない。共感、これと共存し協力する。ニクソン・キッシンジャー以来、それがアメリカの伝統である。
しかしながら中国が自らの領域を超えて、膨張するときにどうするかというのが大変難しいジレンマになってまいります。アメリカは尖閣問題についてご承知のように、領土問題についてはアメリカは中立である、当事者間で解決してもらいたい。しかしながら力を行使して奪い取るというのであれば、これは安保第5条が適用される。アメリカも一緒になってそれをブロックするであろう。2014年オバマ大統領が東京に来てまでそれをおっしゃる。それまでアミテージが言ったり、ヒラリー・クリントンが言ったりしておりましたが、大統領自身が東京で公言する。アメリカはバランシング、秩序維持の役割、これをずっと、20世紀から持ってまいりましたし、結局のところ、今もなお能力の面でアメリカしかそれができない。大事なことは中国に対して国際的役割を、この辺りもカーティスさんが見事に論じられたところですが、しかるべき国際的役割を与える AIAB 結構じゃないかというふうにしたらいいと思いますが、しかしながら中国が力によって現状変更を強行する、そのことについては許されないことだという教育をしなきゃいけないんですね。もし中国が無茶をやる、力を行使してこれのもの弱いところから取っていく、それを放置するならばむしろ高くつきます。国際38度、1938年ミュンヘンを思い起こさせます。あの時ヒットラーがスウェーデン地方はドイツ民族が多いからよこせと言ったのに対して、英仏の、トップはミュンヘンに行って、あの瞬間にはまだイギリス、フランスの方が軍事能力が上だったんですね。ヒットラーのドイツは36年に再軍備宣言してから2年しか経ってないんです。しかしながらイギリス、フランスは戦いたくない、自分たちを落ち目である。ドイツはそれを見透かしてブラフをかけて結局タダでもらった。そのことが数年にわたる大戦争を強いられる。あの瞬間にもう少ししっかり筋を通しておけばあんなことにならなかった。今の中国もやはり著しく力が伸びてくる時の自己認識の危うさというのがあります。国際社会は何は許されるが何はいけないということをちゃんと伝えなきゃいけないんですね。それができるのはアメリカが中心であらざるを得ない。もちろんアメリカだけではできるんですが、日本もしっかり一緒になってやる必要がある。最後に時間の問題で、肝心の日本でありますが、アメリカにはそういうふうな国際秩序を維持する役割、依然として、冷戦期と同じようにではありませんけれども、しかし普遍的な問題がある。新しい国が台頭してきて、その国が古いコンプレックスと新しいプライドをないまぜにして無茶をやろうと、差しすぎをしようとする。その時にダメだよということをしっかり言わない。戦争はしちゃいけません。しかしながら、軍事能力において断然上であるアメリカに対して中国も恐れは持っております。それをよく自他を見つめてやってはいけないということは伝える必要がある。日本ですが、日本は対外軍事進出を何度か歴史を試み3度ありました。1度目は663年の白月のような戦いです。2万7000の大軍を大和王朝は朝鮮半島に差し向けた。から2度目は16世紀末の秀吉の朝鮮出兵です。3度目は1930年代の日本軍の、侵略です。この3度の軍事進出、力による進出はいずれも悲惨な失敗でありました。日本の対外膨張戦略というのはどうしてお粗末なのか、結果が悪いだけ、道義的に悪い、そういう問題じゃなくて、調べれば調べるほどどうして愚かなのかと思わざるを得ないですね。現地の事情をちゃんとわきまえない、相手がどういうふうなものを求めているか、やはり相手の欲するものを捉えながら、それとの連携関係を作らなければ進出したものが定着するわけはないんですね。ところが白月のような時も秀吉の時も、そして30年代の軍部も、現地事情に学ばずに力に物を言わせて奪い取ろうとして失敗している。その後今度は反動が起こります。引きこもりな、島国に引きこもれば安全だ。白月のような後もそうでした。その後実は党の施設が日本に対して、共同出兵しようと提案してくるんですね。どうしてかというと、新羅という国なかなか大したもので、皇帝国の力を借りて日本がバックアップしていた百済をやっつけて、その後高句麗もやっつけて、朝鮮半島統一を党の支援を得て
白木がやったんですね。でその白木が統一ができた後、落老軍を攻めて中国を追い出しちゃったんですね。恩知らずというので唐はカンカンになって怒って、で、大和に施設を起こって一緒に白木をやっつけようと言ったんですね。ところが天智天皇のいた日本の指導層はもう景況モードはしたくない、国際関係が激しく動く中で下手に手を突っ込んでやけどはしたくないというので、お言葉ですがと言ってのらりくらりと逃げて、結局はそれを断ったんですね。というふうに引きこもり、秀吉の後の家康も徳川時代に通じて鎖国をやる。30年代の侵略に次ぐ侵略の後、戦後日本の平和主義はある意味で引きこもりです。軍事にいかなる意味でも関わりたくないという気持ちを非常に強く持っている。しかしながら21世紀を迎える今日、引きこもりは許されません。国際関与のグローバル化時代の中で、国際関与の中で健全な関係、秩序を築く自由しか実はないんですね。でその局面から言いますと、日本は白月の絵の後も次の世紀にかけて、唐文明を熱心に学習するんです。敗戦で分かったんです。どんなに唐文明というのは優れたか、熱心に学習している状況を作るんですね。日本の文明水準というのはその、8世紀頃に、世界最高水準に並ぶようなものまで上がっていったと思うんですね。黒船の後も近代西洋文明、尊王攘夷の史が荒れ狂いましたけれども、西洋文明はやはり優れたものがあるんだという認識のもとで懸命に学習して、非西洋の中で初めて西洋文明をこなす非西洋の社会になったわけですね。大変な能力です。第二次大戦で負けて分かった B29 に手も足も出なかったアメリカの民主主義、そして科学技術文明、これを手にしなければというので熱心に学習して、敗戦の後再生バネを吹かせて、上がる、そういうことができた。そういう日本にとって今、中国の台頭というチャレンジどうこなすか、カーティスさんのペーパーで簡潔に書いてらっしゃる3つの対応が、1つは自助努力、もう1つは日米同盟、そして3番目には多くの国々との協力、友好関係、この3つをしっかり使いこなすことによってしのぐことができる。自助努力の中でやっぱりフィリピンのように、ミスチーフ取られてから気が付くというのでは困るんですね。日本はどうしてるか、公船がしょっちゅう領海侵犯してきますが、いつ中国の公船が来ても必ず海上保安庁の船が日本の島とそれから中国の公船の間に体を入れて場所取りをして待ってるんですね。今日は4隻来るとき6隻で出ていって不測の事態に対応できるようにと余分まで作ってるんですね。東シナ海上空に航空自衛隊が平和その他でモニターをしていて、今日は何隻がどの港から出てどこに向かうということをすぐ東京に伝える。東京は石垣島の現地拠点に伝える。今日も荒海なのに行かなきゃいけないのかと言って毎回怠けることなく場所取りをする。これができるのは中国周辺国で日本だけなんですね。でそれ以外にも日本の潜水艦、私も東大工事の時に2日間太平洋を潜ったことがありますが、ものすごく静かなんですね。中国は原子力潜水艦です。日本は通常型です。だから航続距離、パワー、スピード違います。けれども音が出ないという意味では日本のが断然優れてるんですね。で日本は中国の潜水艦とすれ違う本物に照らして、これはどういう潜水艦であってというのでさらにデータを集めて、中国が日本とすれ違ったことに気づかないんですね。ということはかなり侮りがたいものがある。で3番目には SSM という陸対海のミサイルを日本はたくさん持っていて、これは北海道着上陸作戦、ソ連がするであろうときに沖合の母艦、上陸艇に小さく分かれる前の沖の母艦を沈めるために開発したミサイルなんですが、3年前にそれが南西諸島に配備されて、射程を伸ばしてスピードを上げ、さらに精密誘導のレベルを上げて対応できるようにしてるんですね。それを日本が持っていることを中国が知って、これは侮りがたいというふうに見ております。でそういうふうに自助努力をそれなりにやる。中国はめちゃくちゃな文学をやってますので、それに対応して日本は文学いたしません。けれども拒否力だけはある。抑止力というのは北京、上海を火の海にする能力を我々持ってるぞ、だからしないだろうというのが抑止力です。軍事的にそうではなくて、日本はそのような能力を持とうとしない、持ってないし持とうともしない。何をするかといえば、手を突っ込んできたらそれに噛みついていててててというふうに手を引かせる、そういう力がありますよと。それをしっかりと持っている自助能力というのは大切。そ
そして日米同盟、アメリカはやはり中国が今も心の内で敬っております。アメリカのしっかりした意志というものが大変必要であって、日本がそれと不可分の結びつきを持っているということは、中国は日本には手を出しにくいということであります。で3番目に、安倍首相は好き嫌いいろいろありますが、この第二次政権の中から62カ国を安倍さんは訪問してるんですね。で案外あの人、にこやかな上品なお顔して、みんなとどこの国とも前向きのことを約束するんですね。で、1年刻みの首相しか出なかったときは、中国、韓国が世界で日本の悪口を言ったり、言いたい放題だったんです。誰も弁明しない。ところが、そういうふうに安倍さんが62カ国を毎回、マルチの会議もあるから、いろんなところで仲良くしてる。でそうすると、あんまり日本の悪口言ったら、自分の方が孤立を際立たせることになりかねない。でもやっぱり大事にしなきゃな。基本はさっきおっしゃったように、経済が難しくなる中で日本の対中投資が発展する、そういう事態は避けなきゃという考慮だと思うんですが、結論的に日米同盟プラス日中協商、アンタンを中国とは同盟ではない、友好というのは時には不健全です。そうじゃなくて、相互利益をしっかりと持てるようにしましょう。具体的に双方に役に立つ協定を結んで、それを中心に喧嘩はしないよね、仲良くするんだよね。でそういうふうなオーラを漂わせるのがアンタン協商という外交技法です。中国はそれを持てばいい。だから、今日中関係はちょっと小康だというお話がありましたが、これでいいんだと思うんですね。あまりベタベタしなくてもいい。ただ民間のいろんなグループの間では心の通ったお付き合いが必要です。そういう育てが。しかし国と国はあまり無理な仲良しでもなく、しかし敵対するのでもなく、日米同盟をしっかりさせながら、中国とはそういう関係を結ぶならば21世紀の日本の方が可能だ。特に世界中の多くの国と友好関係を持てばやる。そういうふうに思いたいです。どうもご清聴ありがとうございます。